Makudang-kudang pangupaya patut kalaksanayang sajeroning ngardi aparatur sipil negara ASN sane madue integritas profesional saha netral. Gubernur Bali ngelingang mangda ASN ngamargiang swadarma sabecik-becikne. Gubernur Bali Wayan Koster nguningayang kasumekenan ipun yening ngarepin aparat sipil negara ASN sane nenten becik sajeroning ngamargiang swadarma sakadi ring promosi jabatan. Punika wantah pinaka cihna kasumekenannyane sajeroning ngardi pemerintahan sane bersih. Pengisian jabatan ring kakuuban wewidangan Pemprov Bali taler kalaksanayang antuk madasar ring pendidikan miwah pengalaman. Nenten wenten malih sane kabaos lobi-lobi. Ring kapamucukannyane nenten wenten malih parindikan-parindikan kaon sane wenten mapaikatan ring mutasi wiadin promosi jabatan. Bapak Ibu sekalian yang ikut berproses mengisi jabatan eselon 2 ini karena sudah diumumkan. Kalau ada nanti di luar itu yang janji-janji menawarkan, saya bisa lobi Pak Gubernur, saya bisa lobi Pak Sekda, saya bisa lobi Pak Wagub dengan janji-janji tertentu, dengan uang muka di depan, jangan percaya. Dan kalau ada di jajaran ini yang melakukan itu, laporkan cepat, akan langsung saya pecat. Bagaimana? Itu aja. Jadi tolong diintipin kawan-kawannya ini, kalau ada yang main-main dengan pihak luar, berjanji-janji, saya bisa nih. Termasuk ini, dia janji-janji, padahal memang ranking 1. Nanti dia bisa ngaku-ngaku, ini bisa ranking 1 karena saya memperjuangkan, bayar dulu saya. Nah, kalau ada yang begitu, jangan percaya. Jangan sama sekali percaya dengan isu-isu seperti itu. Yening wenten sane madaya kaon ring pamargin mutasi wiadin promosi, kaaptiang mangda digelis kauningayang, mawinan prasida digelis katiwakang pidanda. Sakancan mutasi wiadin promosi jagi kalaksanayang antuk profesional sajeroning ngardi ASN sane sayuwakti waged. Putu Ratna, Bali TV.